Нобэ Аллаху Теалэм къыддиӏыгъмэ, мы къэблагъэ Эйдым ехьэлӏауэ абы хэту дгъэзащӏэ къалэнхэм ящыщ зым и гугъу тщӏынура, а екӏуэкӏ дерсхэм тӏэкӏу дытекӏыу а къэблэгъам дытепсэлъыхьынура, абы нэхъ хуэныкъуэщ иджыпсту цӏыхухэр Алыхьым жиӏэм. Къурмэн. Къурмэным и гугъу тщӏынура нобэ Алыхьым жиӏэмэ, къурмэныр хабзэ дахэу Аллаху Теалэм къыдитахэм ящыщщ. Япэм щыӏа ӏуммэтхэми ярита, дэри къыдита, абыхэм я диным хэту ищӏа, дэри ди диным ар къыхигъэувэжа. Нетӏи дыкъызэджа аятхэми къыхэща, Уаликулли уммэтин джаална мансакан лиядкуру исмаллахи ала ма разакъахум мин бахиматил ан'ам жиӏэ аят. Дэтхэнэ уммэтми хабзэ яхуэтщӏащ, жиӏэрикӏи ара аятым и купщӏэр. Зы лъэныкъуэкӏэ блэкӏа зэманым тӏэкӏу дриплъэжу щытми, нэщӏ мазэм дымышхыурэ, ди кӏуэцӏыр дгъэнэщӏурэ Аллаху Теалэм гъунэгъу зыхудощӏ, абы и дей псапэ къыщыдохь, абы и арэзыныгъэ къыдолъыхъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ дышхыурэ ди шхэным къыхэкӏыуи къыщӏокӏ а арэзыныгъэр. Ауэ псори зэпхыжар езы Аллаху Теалэм щыфӏэфӏым дей зэрыфӏэфӏым хуэдэу бгъэзащӏэу щытмэ, дахэ мэхъу. Мыбдей ар дыдэрэ а къурмэным и купщӏэ нэхъыщхьэхэм щыщщ цӏыхум езым и унагъуэкӏи, мыдкӏэ и гъунэгъукӏи, и благъэкӏи, Адэкӏэ тхьэмыщкӏэ факъырэ хуэныкъуэхэр теухуауи, псоми ялъэӏэс, псоми икӏи я дей нос а къурмэныр. Абыкӏэ цӏыхум псапэ къехь, абыкӏэ Аллаху Теалэм и арэзыныгъэр къелэжь зэрышхэмкӏэ. Арази, мис ауэдэрэ зэхэлъщ диныр.